Haino thangoi shogoika Tiprasa Sengkwrak Mothani taku okrasong thangoi shogoika Sabroom Kalachara Hawai bari kami omchayo thangoi khachuksa charai bohog lig toljak ok khachuksa charai no thangoi nayoi kha Sengkwrak Mothani taku okrasong thangoi borok Chubakha khlaika borokni koklap tui hai joto bukha kwar Tiprasa takuk tai bukuk sonamo koimuri borokni Chubakha borok nangoi tongo borok je mansak Chubakha khlainani bagi haidi chung borokni kok borokni bukuk tui kok khanawai nale humbai do takuk okra bobo bini Humkrai mono kumara de bom ai chung phaka chung nukha tiwaisawo bodiro phagimane o tini service ko to phagimane bini video no chung nukha kai chung nugoi chung to jor jagno help khayo chini borno chung subaso khai chung moni sakang bibuno jagawo thango chung donation khayo jaga jaga thawo tai chung joto borno ekdom fulfill khai chi bosi to khai mansu ga pheba chung je mansak chini taraf se chung subaso khayo jai ekte gang thog ya 1000 chini taraf se chung subaso khayo je jaga kawan bagai chung nukha kai tamu angkom ni sak bai thamu nukha ka onek khangma sahai ni ko kawan chung ma khai donation khai ni chung to chung jaman sak sudo urusimi a bibino dorone jaga watin thamu donation khai sini parane e hopna khai bare gadang khai bare ani basa hamya mela dajang baire thadene re pharaja tabu thangmaya ai je thadene re pharamne thamya larang kare ong je borno tabu subasu khlaidene ara waisa khlaija ara waisa jena pha subasu khlaidene ang borno takuk tai khoron to koija ani basa na jiboni bai pha hamrani bai ang pha tabu ara waiha koija borong na ni surang jati tai kok tripurano so baksa phai majak phaimani bagai unu khungo phai o jagani video rok tisawoi je materialize khaimani bagai ang paiphlai hambai wai phar norok jotono ang sakbai tham tini phaika ani mung accountant Mithun de Burma founder TSM tai chini Tiprasa Sengkwrak Mothani tini sopaijak chini tini takuk ni ungo Hawai bariwo mon ungo tosmun jagan mo Kalachara Sabroom Kalachara Hawai bari bo jung sopaijak enkai tabuk sini o joto nubai khana video rogo agi rogo nukhana je chikonsa bini 6 masi ko tabuk enkai bo asai mane bini bobishot bonus nugya ko bini bas kangote bo bobishot tongko jung o video rono nugoi chini bakha ekdom afsus unglaijak amo ingono chung nukha video ro nugo chung tini phayo chini Tiprasa Sengkwrak Mothani taku okrasong chung jotono khailu jagoi tini phaileka chung jaga donation khaina bogai phiaba chung muskang sime phane hin tongmane chung phaima yangoi tini sokpaijaka enkai chung tekaisa kok sawo sini o jaga phaimajak phaika tini sar MLA Bisiketo Deborma angbono paiphlai hambai bo jaga phai nai phaika tai donation khlai phaika enkai ang amhaikeno teibo sini je Tiprasa ni che leaders rok tongo chai IPF tinang thuk iba Tiprasa Motha ng thuk ba onno je leaders rok tongo broknang koinem sungo chini sar bakha kwar MLA Bisiketo Deborma bo haikan rogo phaina ungthuk chini tak chini khachuksa sarai chigun sano bini bohogni osubida klaijak tongo kai bononok phai nai phaidi ka ang chutono koinene musungo chung suduk urusimia bebak jagaono chung donation khayo chung je mansak chini donation baito chung khoroksa brongni ekdom fulfill Chubakha bongsi mansiga phiaba tini nungkicha angkicha rimani tonghaga che bini Chubakha mannai enkai amtengo chung chini bukhabai chung tini phaika chini Sengkwrak Motha Tiprasa Sengkwrak Motha sokpaika o jaga nainani bagai chung naikha tai chung bono donation bo khai klangnai chung je mansak je chuksak chini khachuksa sare chigunsani bagai chung bono Chubakha khlainai enkai am bagano joto takuk songnoba ang koinen musungo khanaka ang uru phaye borongni account detail jeta IFSC code abo kicha problem ni bagai tabuk rang rok transfer khlaimi hang thoka phiaba kicha dinni pore no kicha wait khlaidi je bukha ganang kha kwar Tiprasa ang Tiprasa hinjak nai je kha kwar ungoi tongnai bornorok kicha rang rok donation khlainani hingkangke kicha jora joratu na singdi
beni account thik mani pore hingkai norokno haino hai update rinai ang nijibo tabo khlaimai yangoi tongkha account transfer abon bagoi hingkai norok bo amhai keno kisa jora tui naisingdi hingkai je kha kubar phaiai norok hand to hand cash donation khlainai muchung hingkai norok o jaga phaiai konoi donation khlaiman ang jotono kobogo sini haino hai taisa ang sau sini Tiprasa Sengkwrak Mothani torop se joto leaders sini borom ganang tabuk katal borom manjak sini MDC EM sar songna ang koine musungo norok bo haikai phainani ungthuk sini takhukni nogo phaya konai takhung nok bini chugya nok korinu khungni borok borono subasu khlainani bagoi norok phaidi phai chubasu khlai paidi kai chini Mothani torop se norok no haino chini koimung jung sudu uro simia bebak jagao jung subasu khlaio sudu uro simia kai bono kicha bono jung je mansak chini TSM Tiprasa Sengkwrak Mothani torop se jung jotono no je mansak subasu khlaina bagoi jung saja khayo jung aboni ya priselka jung uklogo usloya jung buskango mahkeno thangnai kai amhai tebo jinjalo klaijak tongo chini Sengkwrak metharok jor jaga thangoi nuhuk chugya tai chini media rok bo jor jaga thangoi nuhuk chugya kai je jaga gari ni problems ba electric ni problems kai amhai jaga je tongnai norok at least parani kebo norok simani tongkha kai mobile tifano amhai video rok khai media be contact tongdi jung norok ni message man khai kai jung 100 plus 100 and above jung norok no chesta khainai subasu khlaina bagoi jung je mansak kai jung jasipano jodi phano jung mai yang khapano je kha kwarti prasarokle norok no subasu khlainai pheba jung bo khlainai tongnai abon bagoi jotto lukorongno angpone musungo jani major problems hingkai norok kisa media by contact tongdi brok by link khlai lajen khlai kok sai tongdi taki nongni message nongni news chini khunjo jora to iba sini mobile screen no phai sokpai tu khene ang jotono no koine musungo kai bisi kokno lugya kare ang asukno kai tini norok no chini o je takhokni busa chala no je phaya konoi chubasu khlaina musun norok phai chubasu khlai paidi abono ani koimung ga hambai jotono daran bumung khlai ani bumung kai Mithun de Borma haino hai jung tabuk chini takhok okra ronen de Borma sai khana dikha rang khoksano ta khajak di rang pusa tini phakai khana thango sini Tiprasa no hamjak di tini nong khoksa borno subamani tongkhai khana no subanaibo o hasakao phainai nijini sakno ta hamjak di nijini sakno hamjak yawai buni sakno hamjak di buni sakno hamjak kai tini sakno hamjakna bogoi kaitor iba bogban no naikhlai tongnai ba o hasakao phainai khoksa khongni boroko ya tini ang jodi saka ani 100 taka rang ba ang bagai chubasu khlaimanai hene norok wan suk tongkhana ki ang tini 50 taka si rohmanai 10 taka si rohmanai kok koroi joto ta khoksono ang koine musungo 1 taka tongho je 1 lakh taka 1 taka kore hinke 1 taka kore ke 1 crore bo ungya kai tabuk tini chung jodi bobo khoksa bobo 5 taka bobo 10 taka example bo khoksa jodi 1 taka rang dikhai je 1 lakh taka ungo kai aum bagoi jodi norok joto no khak war je tongnai rok norok ni bongni account ro je pro updated riu engke apru norok bongni account transfer kheladi borono subasu kheladi norok ni subasu nangoi tongo chini takuk khoroksa chini khachuksa charai chigunde chini bono nukhangkai norok nukha kai ang nijibo phaya kono ongrono phaina beka bakha afsus ungjak bono nugaya kono ke norok bo ama kai je chubana musu khangkai jotono ang koina musu subasu kheladi je mansak norokni 1 taka 10 taka 5 taka ya 50 taka kebo 1000 je masak subasu khlaidi norokni subasu bai chini khoroksa ni nokni charai khoroksa Humkrai ingthuk bini bobishot no nukthuk hine chung kha kayo ka joto takhok okra song takhok tai bukhuk song norok joto khagwar Tiprasa engoi je tongnai norok borono je mansak subasu khaidi rangno ta khajakdi haino hai ang bare kok sauje rangno ta khajakdi dopana hamjakdi chung Sengkwrak o jaga je tong chini Sengkwrak Motha jotono bibini jagao baksa tongo Punjab baksa Jammu Kashmir baksa Kashmir bibini doroni jagao tongo phiaba boroni bo poribar tongo boroni bo nogo jamela tongo kai chini jotoni nogo problems tongo tai chung niji bo rikso tongo phiaba chung chini dofano hamjaga konoi chung je mansak subasu khana goi tini oro sokpaika ke o jagao phai chuno je donation khainai je haksalo tongoi je chini Mothani mugoi je donation khai tini boroni donation bai boroni chubasu bai chung chini khachuksa charai chigundono chung subanana bagoi tini sokpaika abon bagoi ang paiflaya hambai joto tako okra Sengkwrak sungno chung joto baino amhakana samung chanai chini finance halobo chung ya
bisalka ukruk usluya jung bas kang thangnai jung zeman sak chini tiprasani takhuk tai bukhuk sona jung subajok khanai ke norok ni suba subo nangoi tongom hai keno tai jotoni lukuronu ba haikano subasa nango hambai jotono chini surang chate tai kok tiprano tiprasa sengkrak motha aiglok tho tiprasa dofa aiglok tho jotono khulumka puila haina hai anbum Humkrai ronen debarma as a TSM member executive member hingkai uskango sar biso ke to MLA hingkai te dononjoy Tripura MLA borok khoron ni or phai doner khemani video nukha surang chati ni kok borok media antui hingkai amono nugui chungbo chini TSM ne Tripura Sengkwrak Motha chung kop chaloi akonoi bono kicha chubanan phaika hingkai ang tabu lukurono kok kasana muchungo lukurok bisi hampano khoksa kaipano chubadi boni account no khoksa hingkai no 1 lakh borok 1 taka khai Chubakha hingkai 1 lakh phaio hingkai no 50,000 borok Chubakha khai 50,000 phaio hingkai ni o khoksa bai chubachu hingkai bini samungo nangnai o cherain to bohoko cancer hingkai cancer mo chini Tripura o naimaya hino borono refer khaija Kolkata o hingkai boro ja thana bagui tao lukurok than chubachu santongo hai omono nuguino chungbo tini phaika phai chungje chini mansa chung chubai kalangnai hingkai lukurok noro rang khoksa no ta torjakdi rang khoksa ba chung tomba onek somoi pocket ni kalaibo thango chung santhanga kwaisi kaisa maya tamon dino rang khoksa bai hingkai ni rang khoksa bai Chubakha hingkai le tabo bini Humkrai ongnai angbo khoksa nungbo khoksa hingkai chung lak kaisa borok Chubakha hingkai busukba nini khoksa kintu bini sori hamnai bagoi haina hai lukurono ma koijago noro kicha chubana khailedi pukha kuar khai hingkai te bisi angkok salia hambai non news channel